Timor-Leste! Wainhira povu ki'ik halo sala, hetan kastigu. Wainhira povu ki'ik na'ok hodi sustenta nia vida moris, hetan kastigu. Tansá sira ne'ebé na'ok povu ki'ik nia osan nunka hetan buat hirak ne'e? Justisa loloos mak ida-ne'e ka? Di'ak, ha'u sei atu fó hanoin ba kolega mane sira katak agora koko atu halo tiru ema matenek na'in nia liafuan. Hanesan maiór jenerál Lere-Anan Timor nia liafuan katak hamaus-hamaus mak nia sei fuik, maibé ketika husik nia fuik nia sei maus. Hanesan mós imi. Lalika koko atu duni tuir feto, feto kuandu duni tuir, nia sei maño, mas ó husik hela nia, ikus nia sei dehan mane ne'e bonitu. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know. Xefe suku, ha'u sei rezolve imi-nia problema. Imi-nia problema saida? Ko'alia to'ok mai. Di'ak, na'i xefe suku. Ne'e tanba ó-nia hahalok. Ó-nia hahalok ne'e keterlaluan di atas kedemaisan. Mukoto. Ó tenke mi farta mai bolu iha uma. Haruka mai di'ak se. Ó só la toma mesak iha uma. Ó hiti malu tenke farta. Ha? Woi, farta. Ó bá kaita nia la'en. Ó ruga la'en ba nia se, foi ba ó la'en hiti malu fali. He, Prinsesa, ó tenke hanoin ó la'en ba boto ne'e. Tanba ha'u selu mai hadi'a hanesan. Ó feto pelakor. Ha'u selu mai hadi'a hanesan, hadi'a fali ha'u. Imi hanesan ne'e. Imi hanesan ne'e. Pelakor ne'e. Rona. Hah? Halo. Sé mak saksi? Ha'u mak saksi. Orsida ka rona ama Aguilar yes no yes no, mak ó fatin apa problema sai naruk tes ne'e. Oan ba ó saugati. Orsida ó rona ama iha dapur, ama sona brinjela. Ha'u tuur ho rohi, kafé nunka mai, tuur maran de'it, hanesan etu maran, laran be hobu tebes, hobu ba hobu, ema ne'ebé mak la laran moras, agora ita siap, sé foin mak husu kafé. Bainaka ida ne'ebé mak nia la laran moras, nia mai tuur ho rohi, ona matan fihir de'it, sá mak nia la laran moras, sá mak nia la hidup, nia mai tuur maran de'it. Azitu, afá? Apá? Amá ho alin ba ne'ebé? Bá shopping. Oh, apá atu hemu kafé, ó nono bee manas lai. Ai, ha'u mane ne'e nono fali bee ka? Ema la iha ne'e ó nono de'it ona. Heisa. Pá, bee ne'e fase lai ka nono de'it ona? Fase tiha mak nono, ne'e para bee ne'e keta sinsi tu. Ah, di'ak. Azitu, ha'u tama ba dapur laran agora, ó bá vizita kedas infernu. Rona? Bee saida mak sala? Bee ne'e horibainhira mak bele fase? Hei, apá mós. Atu te'in ne'e atu foos fase ka lalika? Fase. Atu fila modo baibain fase ka lae? Fase. Buat hotu atu tirin ba ahi tenke fase. Entaun bee mós tenke fase. Ah. Ne'e parese game ida PUBG ne'e mak halo beik hanesan ne'e. Gasta pulsa, halo beik tan mak iha. Entaun game ida ne'ebé mak la han pulsa. Ó halimar game ha'u panata apá suporta. Imi hakarak ha'u servisu ka? Ke tuur han toba, han toba, hakarak hetan ha'u elasan. Welcome back to my channel. Agora daudaun ami na'in haat. Ha'u-nia naran, ha'u introduce uluk. Ha'u-nia naran Jenny Hitachi, biasa bolu Jenny. Ha'u mak hakarak ko'alia, labele ne'e. Foti ba lia. Agora daudaun ha'u koñese kolega sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia kolega Carmen, Bets Carmen. Ah, Eto, Eto ka, ya. Oh, Eto lebih keren. Ida-ne'ebá mak ha'u-nia Bets Calve, alias Mateus wife, wifey. Ida-ne'e maka ha'u-nia kolega Tomás, Nizio nia wifi. Agora daudaun ami na'in-tolu tuur, agora ami atu fila. Goodbye, see you again tomorrow. Ha'u saudades wainhira ita problema. Tanis triste ikus taka ho hamnasa. Maibé moras ne'e labele kura. Ha'u nafatin perdua. Ó-nia matan labele boso. Liafuan deskulpa la.